il va que c'est marrant. Oh, par contre, dans pas longtemps. Je viens de taper un MLG de Alfred. bloc. Oh l'enculé. Oh frère, il m'a dénudé. Pas volé le mec. Imagine tes parents, ils en ont tellement ras le cul qu'ils te donnent. Arrête ça, c'est bien. Oh frère, c'est une dinguerie. Oh frère. Ah Tu connais pas? non. Pas dit comme ça non. J'ai comme. C'était merde. Oh frère. Ah là, je peux rien faire. Ah, je peux rien faire. Ah, ça me dépite. Arrête. Arrête. Arrête ta mère.